Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni taq shø̀nlv́m dvdvm vjáng taq sórí nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 43 ciq kèní 53 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèníò Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu nø muqlàng móngdàn nø ngà angpv̀npv̀n gøp lú nò we shv̀mgún kà shvbóng mvshǿr taqkèní shvngøt dvtú lùng svng yv́ng lúnshìe, tá lú nìe. Muqlàng móngdàn nø tìnúng taq gø mò nø ngà angpv̀npv̀n shvngbe svng gøp lú nò we shv̀mgún tiq lùng nvng vbónge wa shø̀n yà ngì. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, yalòng gvray svng mòngkà jø̀mciq svng dvdvm vjáng nø yà ngì taq sórí shvngø̀mré vdùng taq vsvng pv̀n dvcì pv̀n shamùng shanaq kø̀mzøp dø, vjàng laq yà rì kø̀mzøp dø màbóng we dvdvm nøt angpv̀npv̀n vtoshì nø cíng rv̀r we angpv̀npv̀n dak dvdvm gùn dvtøp we ang dvtv̀ngtv̀ng vl lòng svng shá lúnshìe, cíng rv̀r rìe. Màbóng we ang dvjà rì gadv́ngte vl we ínìgø vsvng gǿ vrv̀m í nø muqlàng móngdàn kaq go lòng svng vtoshì lú nìe. Inìgø shvla we vjàng laq yà taqkèní cúnshì gǿ nvng màshvla we vjàng laq yà taqkèní cúnshì gǿ mvrà vl gǿ kaq svng mv̀ng nø lv̀ngdø̀m ni taq kàngélv́m nø jø̀ngjǿng ni v̄le wa lòng íe. Shvla we shèr we døngman vsvng í nø shvla we jejú ìshøt ìgv̀n svng vtoshì lúnlv́m í nø mvgvm màshvla we vsvng rì í nø mvrà dvmzi lòng svng vhǿmlv́m v̄le wa lòng svng dvdvm vshat ràe. Vrá nø Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng ma, gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø nøngmaq gǿ vrv̀m nø shvla we vsvng rì, kv́mnøt vl we vcv́ngcèrì, døngman we vcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m dvpvt rvtø̀ vrv̀m vjú røt tvleshì nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú ni. Shvngbeí gvray mòngzø̀ròng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng pà mvrá.